Phai tongnai 2024 bisini Lok Sabha chongmarino bwskango tonwiwino 18 Surjamoni Nagar Mondolni bwkhaktwi kwrak salo ward nong booth office ni nok songsai rwkha Bharatiya Janata Party. Sakni samungni bagwi tei samung khlainai rokni bagwi swnamjakha booth office. Kwrak salo Isa Bazar Seven Star Club gana amchaibo chongmarini booth office songsai rwmani pandano kitingwino bodolni samung khlainai rok kwbangno phai manjak phaimani bo nukjakha. A salo booth office songsajaknani swkang kaisa kotor misil khlaiwi Isa Bazar amchaini dalbidal lama bo himlaimani nukjakha eba berailaikha. A booth office songsajakmani pandao phaiwi manjak phaikha amchaini MLA eba Bidhan Sabha ni Deputy Speaker Ram Prasad Pal ni logeo bodolni samung khlainai rok tei naikolnai rok. Haba nogo bodolni bana bai khlaiwi naithothok khe sajokjakha. Aboni ulo kwtal haba nogo habwino samung chengwi rwkha jotono. Kokthum thumnairokni bwskango Ram Prasad Pal khuk khe wngkha phai tongnai Lok Sabha chongmario Salthang Tripura ni simi kwplai wngnai Biplab Kumar Deb no kwbang vote bai khlaiwino kwplai khlainani bagwi tei jotoni nok nogo thangwi bo koimung khlainai BJP no vote rwna manino Montri Bokhorok Narendra Modi no vote rikha. Aboni logeo bo teibo sakha eba saklaikha. Montri Bokhorok Narendra Modi chini ha kotorno hayungni bwskango jotoni slai kuchugo karinani imang, a imangno tabuk soi wngnani thangwi tongkha hwnwi. 2024 নির্বাচন, লোকসভার নির্বাচন, আমরা জানি আমাদের দেশপ্রিয় প্রধানমন্ত্রী, উনি ভারতবর্ষকে কোথায় নিয়ে পৌঁছিয়েছে এবং বিশ্বের মধ্যে এই দেশকে সর্বশ্রেষ্ঠ দেশ বানানোর যে ওনার যে ইচ্ছা, সেটা পূরণ হতে চলছে। তো আমরা চাই এবারও আমাদের দেশপ্রিয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজিকে আমরা সবাই যেন ভোট দিই। এলাকাবাসীকে সবার ঘরে ঘরে গিয়ে আপনারা বলবেন যে আমাদের মাননীয় নরেন্দ্র মোদীজিকে আমরা ভোট দিচ্ছি। আমাদের পদ্ম চিহ্নে ভোট দেওয়া মানে হচ্ছে মাননীয় নরেন্দ্র মোদীজিকে ভোট দেওয়া। তাই আমি আমার সকল কার্যকর্তাদের কাছে আমার অনুরোধ, আপনারা প্রত্যেকের ঘরে গিয়ে গিয়ে সকলের সাথে কথা বলে জনতা যেন ভারতীয় জনতা পার্টির পদ্ম চিহ্নে ভোট দেয়। আমাদের কাছে এখন এই কটা দিন আছে, সেই কটা দিন আমাদের একটাই কাজ হবে, আমরা প্রত্যেকেই সবাই সবাইকে নিয়ে প্রত্যেকের ঘরে গিয়ে গিয়ে ভোট যেন পদ্ম চিহ্ন দেয়, এটা আমার অনুরোধ। Kwrak salni misilo Ram Prasad Pal ni logeo phai manjak phaikha BJP bodolni adong songbo. Bureau Report, Kok Khorang.